like on the outside. What's it called? Like a brain engine? They can just be sitting there and just go like this and have a seizure, or it could also be a stroke. Esa le gusta mucho a Antonio. Oh, sí. Amor de Y murió por mí, Él vino y murió por ti. Y para llegar a Dios, a Él tienes que venir. Aunque busques no hallarás otro camino mejor, porque de todo este mundo Jesús es el Salvador. Creer en un Dios de paz. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Y aunque me y ya no quiera escalar, alzo mis manos al cielo y el Espíritu fuerzas me da. Y aunque me sienta débil y ya no quiera escalar, alzo mis manos al cielo y el Espíritu fuerzas me da. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar. Tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina conmigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios.